start with a mau. Yay! Mau! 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 Úr á hóttra fíl og mánsöðu í fíklarnir. Kona. Átta því að fara því að óta lengur. Bara eitt. Tjá, mau! Bara tveitt. Bara gá! Mau. Ég minn, ó, minn óminn. Kona. Já, hún okkur get snyggt, besta get snyggt. Bara þrett. Tjá, mau! Bara fett. Bara gá! Mau. Valsandi lukka er best. Val hoppandi lukka. Kona. Varið ykkur á þrepun, það líður að brófa. Bara í enda eitt. Tjá, mau! Bara í enda tveppi. Bara gá! Man, það er hlaupin þrái í orgíuna. Kona, helvítis meðvitaða 101. Barn í enda þrætt. Tjá, mau! Barn í enda þrætt. Bara gá! Thank you.